Real-Life-Story. Ik hebb mal weer en Lümmel west vandaag, aver egal. Wi hebben ja twee Fußhupen, also uns Huntjes, ne? Ik meen, wenn de een tüschen Been dörlopen un man trappelt drup, denn quietschen de ja, also Fußhupen. Nu sünd uns Hunnen, de kennen dat mit Wohnmobil, de sünd immer ziemlich ruhig. Natürlich blaffen de, wenn irgendwer Frömds üm uns Revier to struntjet. Sullen se ok, se sünd ja dor to oppassen. Se blaffen ok wall mal, wenn en anner Hund vörbikummt oder so, aver egal. Nu kamen dor vandaag welche an, de hebben ok so'n Fußhupe bi sük. Un de sünd noch gor neet ankamen un de Hund, au, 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 in een Tour an Blaffen un scheidt un scheidt neet ut. Do kunn ik mi dat neet verkniepen, do bün ik dor röver gahn un hebb de Fro anproot. Un ik hebb hör leev fraagt, of ik hör helpen sull, hör Hund oftoschalten. Ja, also wenn ik wüss, wo de ophöört to blaffen, heel geern. Ja, hebb ik hör fraagt, of se 'n Buddel Sekt hett. Ja, aver nu 'n Sekt drinken, dat hulp ja neet, dat de Hund still was. Ik sä, doch. Ik sä, Se mutten dat Metallding dor boven ofschruven. De setten Se bi de Hund op Snuut un dreiden hum weer fast. Denn is Snuut ja dicht, denn kann Hund neet mehr blaffen. Funn se gor neet so witzig.